Capturando al perro en su hábitat natural, no tiene contacto con humanos, salvo yo y Pila Yo trago y Aarón. y Jero. Así es como dije, no tiene contactos con humanos, salvo Pila, aquel tipo. Jero, esta es la primera vez que se documenta así de cerca a un perro.